Maulana udah kesohor sampai luar negeri, belum pernah ada tandingannya. Jago, lah belum ada yang lawan. Belum ada yang nantang. Aduh. Juki, Bang Kapi. Nah, ada Bang Kapi ini. Nah, iya. Bang nih anak Betawi ini, Bang. Betawi dia. Betawi ini, Bang. Bang, lu punya jago, gua punya jago, Bang. Nih, Bang. Lu mau ngelawan kagak? Lawan ya? Eh, mau ngelawan dia? Ah, Mau pantun? Anak Betawi, Bang, selangkah dua langkah punya mainan, Bang. Nah, iya. Bang, ke sawah nanemin sawi. Ketemu Pak Haji bawa pacul. Lu belum bisa ngaku anak Betawi. Kalau belum bisa ngaji, sama main pukul. Eh, buset dah, Bang. Dia meragukan kita deh, Bang. Buset. Bang, orang buta bawa kaleng. Nah. Bajunya kumel kena lumpur. Abang pasang mata jangan pada meleng, nanti lu nyesel seumur umur. Dah. Lu liatin nih, Bang, nih ya. Neng. Contohin, Neng. Neng, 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 bangun neng. Bang, lihat nih, Bang ya. Jangan galak-galak neng. Jangan lupa ngedit, Neng. Eh, salah, Bang. Jangan lupa ngedit, Mau Bang. kayak cemong main di empang, aku sempat jangan lu matiin. Ngomong mah gampang buktiin. Eh bang, kelapa puan ditusuk belati ada perahu lurus jalannya. Nah, lu. Lebih banyak jagoan kita bikin mati, ini dia jurus pukulannya. Galak, galak. Neng semangat neng. Ada banggut. Siapa ada makin apa? Udah Cakep, bang, Bang. cukup jangan banyak-banyak, ntar abang suka lagi. Kata Bang Gotek emang bener. Kalau kita lawan lawan model begini, mah kita nggak bisa ngejagain, bisa jaga sendiri ya. Ah, Aneh mau yang laki, Bang, keluarin. yang laki. Lah, ini dia yang laki. Tong, dia pengen tahu, Tong. Buktiin kalau lu anak Betawi, Tong. Lanjutnya Bang. Oke, berani. Bang, sono rawe, sini rawe, tengah-tengahnya ada ikan patin. Nandu jaware, gue jaware, mending sekarang dah kita buktiin. Oke ini bang. Iya. Ayo dah. Tang singkul lu tang pukul. Ini colongan aja. Awas, Bang, pesot. Jago bandang. Ayam memang. Bagian apa? Panjang. Oh ini bang Gotek. Esnya di atas nih. Oh ini bang Gotek. Oh ini bang Gotek. Ya suka manai. Masa sih? Jadi, Bang. Bang Gotek lawan nai dong. Wes. Lawan, Bang, lawan, Bang. Ya dia main golok. Iya, Bang. Bang, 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 jangan, Bang. Masih banyak utangnya, Bang. Eh, salah. Salah kamar. Kalah, Bang. Nih, jago gua udah menang, Bang. Mana lagi lu Ya, punya jago, ayo, Bang? Bang, Bang. Burung kutilang, burung kenari, bekicaunya di pagi hari. Lah, Ya. Jagoan gua lu bikin celentang ini hari. Kagak bakal gua tinggal lari. Bang, Capek maju, lari, Bang. Bang. Satu lagi, Bang, Bang. Jagoan ini jangan sampai kalah ini. Ayo, Neng. Iya. Oh, ungu. Jadi dia jawara lu, Bang, satu lagi. Iya. Nih, gua punya nih, Bang. Abang Gotek. Koin zaman dulu nih, Bang. Ada kagak? Ah, kok ininya. Mana, Bang, gimana, Bang? Gocapan. Ini. Yang mana? Oh keling. Keling ya. Eh bang, Ya apa? bang, ada. Ada. Eh bang, ada udang di balik bakwan. Enak tuh buat makan. Garis mulu pikirannya. Iya. Enaknya buat jualan bang. Nah, terus? Eh abang jagoan. Lah emangnya ya? Gua kira orang gila pengkol. Eh bang, jalan-jalan ke ibu kota. Mm-mm. Mampirlah beli ketan hitam. Wah enak. Eh bang, kalau ngomong jangan sekata-kata. Lah bang apa? Lah ini hari kita berantem. Eh bujuk. Eh bang, kura-kura dari keruput. Lu kira gua takut? Oh, eh. Hei! Jebol dah. Jebol ya. Waduh. Berapa ini kalau kalah? Lu ngapain, Tom? Lu gedukin, ngebul. Lu kalah malu menang lu. Iya. Gini. Menang Neng, aku belain. Iya. Kompor. Lah kalah beneran, Bang. Lah itu kalah. Kalah. Maafin Bang ya. Dia Gue baru tahu tahu. kelihatan dari tampangnya tuh. Kenapa tuh? Utangnya banyak di warung. Bener, Bang. Gua kagak mau nyebut Bang, beneran, Bang. Jago lu mana lagi bang? Ada Bang, lu tunggu aja lagi. Masih ada bang. Gua kagak yakin sih. Lu keluarin bang. Nih. Lu penghabisan itu. Tuan rumah nih bang. Nah iya, untung lawannya kecil juga, Bang. Awan bang, bawa golek nih deh. Ah, Bang, kita mah kagak mau berkelahi mari. Cuma kasih pesan doang buat orang mari. Silaturahim jangan cuma lebaran, kalau perlu setiap hari penuh dengan kesadaran. Kalah menang nggak jadi ukuran, yang penting kita jalin persaudaraan. Alhamdulillah. Segar kayak gitu, Bang. Buset, masih juga lu berantem. Siap bolong, lawan bang. Lah, dia Jual, borong. Aduh, lumayan juga kecil-kecil nih bang. Nyungsep Baru ini, kali Bang. ini nih. Udah masih gatel. Hajar lagi bang. Kita nyungsep. Ya elah lu. Gua kata juga apa, gua gak yakin sama lu. Lu baru 2 hari gua ajarin, lu mau turun aja. Bacok, bacok, bacok. Bacok ayo dah. Bang, dia bawa golek, hati-hati bang. Mendalang. Golok salah. Bang, tembolok bulu manjangan. Belinya di pasar Kuitang. Golok jangan buat pajangan, mending lo jual buat bayar utang. Gua bener banget. Banyak utang di mari ya? Waduh, masih bisa ngeles dia. Nanti bang kesunat bang. 2 kali. Ya bang, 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 bang. Kelarin bang. Udah pernah Mau kemana nih? Ya, nyerah aku bawa aja dah. Saya mau begini juga nggak mau. Jangan, jangan. Ngumpul ini susah. Kenapa? Bang, Iya bang. tiga-tiganya udah kalah bang. Lu masih punya jago lagi? Kagak bang, saya udah keras juga ini saya. Saya milih jagoan begini kayak ini apa? Ada yang kunci. Itu masih ada tuh di belakang. Tipis tipis bener. Yang ini. Nah ini. Jangan. Siapa? Bang, semua syarat udah dilengkapi nih bang. Lah terus gimana nih? Bang, gua boleh masuk belum? Wah, tar dulu nih bang. Mangga bukan sembarang mangga. Bijinya tuh tolong petikin. Mangga bukan sembarang mangga. Nah, calon pengantin sulap, boleh dah kita bawa masukin.